Ano nata ano yan? Iskaramusa na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! May tubig po, may bulos and gripo sa inyong mga residensya. Sabi ni Kuya Nems, wara nga yabe. Wara nga yang bulos suhali sa prime water. Pero ngaya kami, nag-igwa kaya kami ki inisyatibo na syempre, day na ngaya mag-relay duman. Perang taon ng problema, sisay daw kan Kuya Nems ang makaka-resolver na halawig ng problema dyan sa munisipyo kan Daraga. Pero considering po Kuya Nems, nasa sentro man lang kamo, harani kamo sa ano pwede posibleng harani sa mga tubo kan na tubig. Pero nata daw iyan, tasagod sa ngunya. Man graray an agrangay kan mga friends ta dyan sa munisipyo kan Daraga Alba. Mainit-init ang panahon. Pertingunan ko yan mga malipot na pagkaon, bentang-bentang ngunyan. Pero ang abiso kan DOH, labsay sa na ngayon tubig an sa indong inumo para masiguro na hydrated po kamo. And then syempre, ibitaran itong sobrang exposure sa seldang kan init po, lalo na po pag alas 10 nin aga sa good alas 4 nin pagkahapon. Ultimong pag-iriba-iba tayo ni Kuya Nem sa programa. By Monday, iba na sa kuyang ruta. Mahilingin daw ako dyan. Naon ako dyan nagbabatad kung sa insain ng mga activities. Balik na ako Kuya Nem sa field. Kaya ini si Sir Mark Andy Marbella. Sabi na, ano po digdi? Marhay na pagkaudto da po kay Madam Ami. Si sa ini kay Sir Andy na Madam Ami, si Mrs. mo ini o teacher po dyan kung sa ina eskwelahan. Maray na pagkaudto sa Task Force Kaayusan at Kalinisan. Ngunya na pagkaudto nakaantabay ngunya. Kada si VP Andre, grabe pa ang tanglay ka inihali duman sa Barangay Banuyo kan Pilar Sorsogon. Naradinda duman so natadang ipig promisa katabang na mga school supplies para po duman sa mga estudyante pa po na naapektaran kan sulong kan mga nakalihis na semana dyan po tabi sa munisipyo kan Pilar Sorsogon. And kung sarong aldaw, nahiling ko may pigpaluwas naman na informasyon sa Department of Human Settlement na nagtao naman po nin financial na asistensya para duman sa mga residensya o sa mga pamilya na ang residensya iyo po itong konsideradong partially damaged. And then, totally damaged, medyo duruda ko lang kantidad nin kwarta. An ipigtao po kan ahensya, tanganing may magamit man sinda, tanganing magkonstruhir sa indang mga temporaryong star. Dahilan nga ni po tinumpos an sa indang harong nin kalayo, ngunyan po kan mga nakalis, agari April 30. Ito nangyari po dyan mga pasado alas 12 nin pagkaudtokan. Kuminanayap itong susulo na naka-afektar po sa kadakol na mga kaharungan dyan. Mostly nasa 260, kundi ako nasa Lapo na family. Unapektado po dyan. Sabi ni Sir Mark Andy Marbella, teacher po sa Gugon si Madam Ami. Nakaantabay po ini Sir Andy sa mga programa ka na DCGB. Sabi ni Sir Andy, masasabak naman kami sa Holy Week. Kaya Kenneth, baladon ka na naman. Gari Sir Andy, magtuturuparan kita dyan sa satuyang palibot. Dahilan saruan Task Force Kaayusan at Kalinisan. Syempre, magtatarabang po dyan sa mga enforcers, sa public safety officers, sa Legazpi PNP. Tanganing masiguro na syempre, sa mga aagihan, kaitong sa mga prosesyon, mga paso. Alawi ko naman yan, Sir Andy, na mga pasos na antabayan sa, it's either perang taon ng pigigibo po yan digdi sa tuyang palibot.
na pigpoprosesyon an mga pasos na pigaataman kan mga pamilya and then barangay digdi po sa tuyang palibot. Baysa na Sir Andy, ta mga nuarin, hanapon ta ka, ta hagadan ta ka ki informasyon manungod man sa preparasyon po nindo, ta aside sa Holy Week, may mga graduationan baga Sir Andy, itong sa mga naka-parking naman, sa mga harani, sa mga venues, sa mga eskwelahan, hagadan ta ka kaanin mga informasyon kung ano ang mga pasistemang ipigpapautob o ipapautob po nindo. And then, syempre, although wala kataliginin mga beach, mga kadagatan, apera po dyan sa kalabaan ka na Barangay Puro. Saruman yan sa mga pigmamang nunera Sir Andy, ta itong sa mga bangka baga Sir Andy na tiga paparada dyan sa gilid kan itong po digdi esplanade na dapat may ipigtalaan na baga kayan ang gobyerno kung saan dapat na ibugta itong sa mga saradit na sakayan pandagat po dyan. Sabi ni Sir Andy, permida pong nakaantabay si Ma'am Ami and then si Ma'am Ruby. Permi pong nagdadangog sa DCGB. Salamat tunon po dyan. And maray na pagkaud to sa Gugun Central School, Gugun Elementary School dyan po sa Barangay Gugun, Legazpi City. Ang mga mahihigos and then mapinadaba na mga teachers na lang dyan sa eskwelahan, pati na po digdi sa tuyang probinsya and then sa Bicol Region. Effective na ngunya na pagkaaldaw itong 20 pesos na aumento para po duman sa minimum wage earners na nasa pribadong sektor sa Bicol Region. Duwang tranche baga yan, duwang pago na na pagkasunduan kan Department of Labor and Employment, and then ito pong mga miyembro kan Regional Tripartite Committee. And then ang another 20 pesos para mabilog itong 40 pesos na dagdag na sweldo. Effective naman po iyan sa Disyembre 1, 2025. Sabi ni Candole, nagpapagirumdum po sinda sa mga employers na sunodon ang bagong wage order na kung saan na duman sa mga day masunod ka iyan. Halimbawa may empleyado na kaibahan duman sa nag-earn itong sa mga minimum wage earners. Pwede pong magpaabot ni reklamo sa opisina po Candole, dyan lang iyan sa Old Albay District. And then sa indang mga provincial offices sa anong po na probinsya digdi po sa Bicol Region. And syempre, pag may napatunayan ka mo na day ka mo nagsunod dyan, of course, may penalty po na itatao po sa indo ana dole. Maray na pagkaudo kay Ma'am Tet Aldana Hakob kan Ravvax Animal Vite Center. Ma'am Tet, kumusta po an sa imong opisina dyan? Pero aram ko, sarado na ang Ravvax ngunyan, ta mag-aalauna na po nin pagkahapon. Duman po sa mga mauruli, sa mga eskursyonista, mabisita po sa mga sa mga beach resorts. Pasiguruhon po tabi na an sa indong mga kaibahan ang well accounted. Bilangon kung peraan mga kaibahan nindo sa pagduman sa mga resorts. Tapos dapat pag mauruli ka mo, iyo man galarian bilang kan sa inyong mga kaibahan. Ibitaran itong supag langoy na kamupuan may impluwensya na nin alak. Tanganing maibitaran ta itong mga insidente nin pagkabutod sa mga kadagatan, maging sa mga pools. And then syempre dapat ang mga pools, resorts, as in mga kadagatan tali di mga resorts sa tuyang palibot, may ipigtalaan o may naka-standby na lifeguard. Yan kan mga nakalisnal daw, nahiling ko su mga information na ipigpapaluwas kang Coast Guard District Bicol. Sa mga probinsya, nagkakapira mga probinsya na digdi sa Bicol Region, igwa na po sindanin pigkukonduktang mga trainings para po duman sa mga personahes kan sa mga empleyados kan resorts, tanganing masiguro po na igwa sindanin kahandaan, igwa nin sufficienteng kaaraman kung ano ang mga dapat nagibuhon just in case may nabubutod, may naghahagad din tabang, may nawawaran, as in iba pang mga senaryo po dyan sa
sa indang mga lokasyon dahil ang tangan ipiglalauman ngunyan na pag nagsimana Santa itong mga nagbabarakasyon sa probinsya an ruta kaya na pag Easter Sunday iyo po ang pasiring sa mga kadagatan tadigdi sa tuyang palibot. Ano Kuya Chadi Velasco, bako iyo po mga destinasyon pag-arog kaiyan. Sabi nga ibagakan sa tuyang mga padi na dapat inuton mo na kuya na mas magsimba bago mag-ekskursyon kun sa iyo. And sana mas dakol pang mga trainings and gigibuhon kan Coast Guard is in iba pang mga related agencies tanganing masiguro na may sufficienting kaaraman and mga personnel kan resorts and iba pa kung ano ang mga dapat nagibuhon sa mga sering na mga sitwasyon. Sabi ni Kuya Chadi Velasco, maray na pagkahapon da po nakaantabay sinda dyan sa Bernice Hotel sa Legao City. Maray na pagkauto dyan sa imo Kuya Chadi. And then kay Sir Alvin Uy, sabi na, good day Ma'am Angel, duwa na palan ngaya kamo. Iyo po Sir Alvin, saing ka na nga ni Sir Alvin ang sa imong lokasyon ngunit na pagkahapon. And duman sa mga kandidato ta, ingat-ingat lang sa mga nagre-relibot sa mga house to house. Inda ko daw Kuya Nems po kung nasusunod sa pangapudan kan sa simbahan. Na pag Sunday na naman pati sa aga, may mga misa, napigigibo po sa Manila inasimbahan ni sa tuyang palibot. Nagkapera na or dakol ng mga parokya na naghahagad, nangangapudan duman sa mga kandidato na just in case ngaya kamuan maagi sa mga simbahan. Partikular na po itong may mga makukusog na sound system. Sana po tabi ngaya i-off nindo iyan. Dahil ang nakakaistorbo ngaya iyan duman sa mga nagsisimba, nangangadji. Asin sa mga nagkakaigwani na parehong mga activity yan po sa mga simbahan. Lalo na Sunday na naman sa aga. Bata pag Sunday, maski Sunday, padagos man gararayan mga kandidato sa Manila na posisyon na magbisita sa mga buro barangay. Limitado man sana an sa indang oras tanganing magkampanya compared duman po sa mga kandidato sa lado nasyonal na medyo halawig. So, ipinagtalaan o pagpuon kan sa indang campaign period. And then, syempre, duman sa mga parents man na may mga babies na hababa sa 2 years old, 2 years old below, pabakunahan ang sa indong mga aki sa pinakaharaning rural health unit, city health offices, pati na dyan baga sa mga barangay health centers, kaining mga vaccine para po duman sa mga vaccine preventable diseases para maibitaran iyan. Dahil dakol ngunit ng mga helang na pwedeng magburutwaan sa sobrang init po kan panahon. And then, syempre naman, duman man sa mga interesadong magdonar po nin dugo, padagos po ang pangapudan kan Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory na suportaran ang sa indang sursiman ng activities tanganing makapag tipon nin supply nin o sufficienting supply nin dugo para po duman sa mga pasyente digdi po sa satuyang palibot, partikular na itong nasa probinsya kan Albay, Sorsogon, Catanduanes, asin Masbate. Tayan apat na probinsya po na iyan. Iyan pigsusuplayan kaining Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory. Pero kanakalis na press conference kan DOH, nag-atindir duman si Miss Nicole Anbejo. And then assure niya na sa ibong ngaya kan halangkaw ngayang pangangaipo mi nin supply nin dugo, mi make sure mi na an mga nagdo-donate ngaya dyan, an kwalifikado nag-agi sa magakanigong assessment. Tanganing day man masayang, and ma-sure na safe man itong dugo na i-donate sa mga nangangaipong pasyente. Just in case na interesado ka mo, magpasiring ka mo dyan sa, sinda dyan sa compound kan Bicol Regional Hospital and Medical Center.
Sa ampangan po yan kan Bicol University. Pwede ka mo dyan magpa-extract ng dugo from 8 a.m. sa good mga alas 2 nin pagkahapon. Ta after nindong ma-extract ka ng dugo, itong sudugo na kuha sa indo, an ipapaera man po sa magakanigong proseso. Sabi ni Dr. Alan Lucanias kaan, an pamayo kan Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory. Dayman kaya ngaya Angel, basta-basta ngaya na halimbawa ika ang dugo mo B positive, nangangaipo ka kidugo, mako ana sa kami ngaya ki basta ngayang B positive man na dugo. Kay puhan ngayang mag-agi yan sa magakanigong screening. Kaya baga pag ang dugo baga dyan sa may susaro digding mga non-government organization, digding sa tuyang palibot na pigbabakal ang dugo dahil nga nita magamit kan mga facilities nila. Ta syempre bako man na libre itong supag proseso. Gari last time 2020 last na nakabakal ako kidugo dyan sa Red Cross. Ang presyo niya papati nasa 1,800 pesos. Apera pa iyan kung day man ibig sabihin na porket may dara ka mo ki-donor, libre do na itong sumagiging proseso kan sa indong pagkuha po nin dugo. Ang tigbabayadan duman iyo magiging proseso after nang ma-extract itong dugo hali po sa siisay man na donor. Maray na pagkaudto kay Ma'am Rose Rivero kan Red Cross Legazpi Albay Chapter. Siya po an pamayo dyan. Nyao lang sinda dyan sa may kanto kan Albay Central School harani sa Kapitolyo Provincial kan Albay. Maray na paggawdo kay Ma'am Hannah Goldie Amor, nakaantabay ngunyan kay Sir Darwin Anunevo, kay kay Ma'am Silda Mar Estrada, kay Ma'am Grace Morcoso, and kay Ma'am Vic Moliasgo, kay Sir Nestor Oribiada, kay Aaron Banga Abinyon, and then kay Kuya Chadi Velasco, nakaantabay po ngunyan na pagkaudto sa tuyang DCGB News Online. Ano pa man po Kuya Nens, pwede na katang magsuro sereblagan ngunyan na pagkahapon. Ang sa kuyang kapartner po sa Lado Technical, si Kuya Nems Flora. Sa IT na dyan si Jerome Nico Martinez. Sa production si Shara May Leron. Ako po si Angel Mustasa. See you around. Bye-bye! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa